Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Pada hari ini topik saya terima kasih guru. Thank you teacher. Guru mengajar kita membaca, menulis dan mengira. Guru mengajar di tadika, sekolah, university, surau dan masjid. Maka lahirlah community yang berilmu dan berakhlak mulia. Islam sangat memuliakan guru. Dari Abu Darda radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa inna fadl al-alimi al-abidi kafadlil qamari lailatul badr ala sairil kawakib." Maksudnya, sesungguhnya kelebihan orang yang alim dibanding dengan ahli ibadah ialah seperti bulan pada malam purnama atas seluruh bintang. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna dalla 'alal khairi kafa'ili." Maksudnya, sesungguhnya orang yang menunjuk kepada perkara kebaikan, pahalanya seperti orang yang lakukannya. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi. Kita juga hendaklah beradab dengan guru. Imam Al-Syafi'i rahmatullahi alaih berkata, "Aku membuka kalaman hirtas di hadapan Imam Malik rahmatullahi alaih perlahan-lahan karena bimbang beliau mendengar bunyi kertas itu." Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uh, fa in lam tajidu ma tukafi'una fad'u lahu hatta taru annakum qad kafa'tumu." Maksudnya, sesiapa yang berbuat kepada kamu kebaikan, maka balaslah. Jika kamu tidak mempunyai sesuatu untuk membalasnya, maka doakanlah dia sehingga kamu merasa kamu sudah membalasnya. Hadis riwayat Abu Dawud. Pendek kata, kita hendaklah menghormati guru-guru kita. Jangan lupa jasa mereka. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.